Yuan hil Siu Kim, ƀiădah Yuan lĕ ñu blơi kloh tŏh tăi yơh Siu Kim. Ơ lah. Siu Kim yơh hrui abih bang ană ƀôn sang ta. Đơ Kon Tum anai, đơ Pleiku anai, đơ Buôn Ma Thuột anai, đơ anŏ Đắk Nông anai. Kiăng hrui abih bang ană čư̆ čan ƀing ta. Dŏ lĕ gŭ tơlơi tui Yuan. Lĕ kiăng pơgŏ ƀing ta kơkuh kơ Hồ Chí Minh, ƀu kiăng ôh kơkuh kơ Ơi Adai sĭt anŭn. Anŭn yơh. Ƀuh ñu lĕ. Yuan ñu đaŏ tao ană čư̆ čan ƀing ta anai ƀu mơ̆ sĕt ôh. Ơ lah. Ană čư̆ čan ƀing ta anai prŏng, prŏng abih bang anai, Siu Kim ñu prŏng. Anai, mơ̆ng Tây Nguyên anai. Mơ̆ hlơi ta prŏng hloh lĕ kơ Siu Kim anai. Ơ lah. Ñu đaŏ tao ƀing ta lĕ. Ƀu mơ̆ sĕt ôh lu ră anai, ƀuh ñu lĕ. 21.811 mục sư dưới sự lãnh đạo của Đảng không đặt Chúa trên hết, mơ̆ lĕ. Ơ lah. Ñu ƀu pioh Ơi Adai hăng ngŏ, ñu kiăng pioh Hồ Chí Minh ñu. Ñu kiăng abih bang ta kơkuh Hồ Chí Minh, đaŏ Hồ Chí Minh ñu pơgŏ ta anai. Yơh, yơh. Mă mơ̆ng anai ƀăn ñu pơgŏ ta tăng tăt tơm yơh. Anŭn. Anai pơgŏ lah pơta dih lah. Ñu ƀuh video ta đaŏ. Video mơ̆ pioh tơm hrơi ƀuh yơh. Ñu hyu yom ƀut abih plơi lah kiăng mŭt kơ ñu yơh anŭn. Lăm Phạm Minh Chính nao pơ ih anŭn, ƀuh mơ̆ Phạm Minh Chính nao pơ ih ñu glĕ ngày 23 ñu glĕ anŭn. Tŏ mơ̆ ñu glĕ anŭn yom abih plơi anŭn yơh. Djăp tring. Mă mơ̆ng Phú Yên truh Phú Túc, lĕ truh pơ Gia Lai Kon Tum. Yom abih yơh. Pơƀut anai kơ mŭt kơ tơpul ñu. Lah anai dơ̆ng, anai dơ̆ng ñu ngă anai. Anŭn anai dơ̆ng lĕ ñu pơgŏ ta kiăng ta mŭt mơ̆ng Čar Jơnum. Hrup lĕ wơ̆t ƀing Kon Tum anai, Pleiku anai, Buôn Ma Thuột anai, Đắk Nông anai, Lâm Đồng anai. Ñu mă abih bang ană prăk ană čư̆ čan ƀing ta, tŭm ƀing đaŏ Tin Lành miền Nam Việt Nam anai. Ñu mă prăk ƀing khua, ƀing khua pơtô Jrai rơpa ban Hà Nội đĭ. Kơ ñu anŭn ƀing Hà Nội, gơ̆ lĕ, ƀing ñu Yuan hiư̆m pă lĕ. Ñu mă prăk ñu kơ ñu brơi nao công an. Brơi nao ƀing mŭk sŭ sĭt čuai ra. Yua tah ană ƀôn sang, trŭt ană ƀôn sang anŭn. Anŭn kơ lĕ gai hrup lĕ prăk ta pô, pơtah ta pô, pơdjai ta pô, ngă anai. Anŭn mơ̆ lah. Rŏ ta tŏ năng ñu mơ̆ huĭ ñu mŭt lui tơlơi yơh. Kơ rơnŭn. Ƀu Siu Kim ih mơ̆ găp, kơ pah pah ih mĕt ñu. Găp ñu, găp ñu lĕ hă Siu Kim ruai lĕ Yuan hil ñu, Jrai hil ñu hă. Tơ̆ng găp ñu lĕ. Găp ñu lĕ, sang găp ñu pô, sang găp ñu pô. Ñu lĕ, ñu anai dŏ kơ klon, kơ klon arăng lĕ anai, mơ̆ dŏ kơ anăp kơ ñu lĕ. Pơ anŭn dong. Abih em sen lĕ lah ih. Tơbiă lĕ arăng trŭn ƀơi tlôn yơh. Lĕ arăng trŭn ƀơi tlôn anai arăng ngă, arăng ngă mă jrao anŭn nao yơh. Tơm anŭn yơh mơ̆. Hiư̆m mơ̆ng drôm, mơ̆ng drôm hră Mathiơ ñu laĭ. Tơlơi đaŏ hlơi lơ̆m kơ kơnuk kơna, kơnuk kơna mă hil ñu biă. Tơlơi đaŏ hlơi lơ̆m, ƀu lơ̆m kơnuk kơna. Anŭn kơnuk kơna hil yơh. Ta ƀu lah, ƀu lơ̆m kơnuk kơna, ñu hil ta. Ƀing ñu. Yuan ƀu mă krư̆ ôh ƀing ñu. Yuan ƀu pô taih krư̆ ôh ƀing ñu. Ƀu Yuan taih krư̆. Ƀing Tin Lành miền Nam Việt Nam anai. Ƀu hŏ lĕ. Yua dah ñu lŏk ƀu ñăk tơ anŭn, anŭn. Ñu mơak, anŭn ƀơ̆ng prăk Yuan, Yuan Yuan. Ơ lah. Ñu thâo. Kơnơ̆ng kơ đĭ sa hrơi tơi anai kơnơ̆ng kơ răm rai ñu, ră kơ yơh rơmung ih tơ. Anŭn yơh. Yua dah anai ñu kơ abih yang čin ñu, tơ abih yang čin ƀu kơdơ̆ng. Anŭn kâo tơña ih biă mĕt ñu. Pơ anŭn hiư̆m pă lĕ ƀing ih mĕt wa ayŏng adơi dŏ pơ ih anai hiư̆m pă lĕ anăp anai, hiư̆m anŭn ur krao tơm hă? Yua dah anŭn, năng ai ƀing tơpul ñu lĕ, ñu nao ur krao, ƀing mơi năng ai ƀu mơnao tơm ta. Yua dah anai, yua dah ră anai lĕ, anŭn Việt Nam Cộng Hòa anai anŭn. Ñu hrup lĕ anŭn, ñu ta či mŭt hrăm, đưm dih anŭn, hrup lĕ đưm dih ta lĕ, ơi yă ta lĕ lĕ Ngô Đình Diệm đưm dih. Yuan Nam ta lĕ, Yuan Bắc ta lĕ, mơnao tơm ta. Tơdah ƀing ñu nao, ñu nao yơh, ƀing mơi mơnao tơm ta. Yua dah Yuan Jrai ta mŭt hrăm ƀu kiăng tơm ta. Yuan Bắc ƀu kiăng lĕ, Yuan Nam ƀu kiăng lĕ. Dua Yuan Jrai ta soh ƀu kiăng nao hrăm ƀing ta. Tơdah ñu nao, bruă dua Yuan ñu. Tơdah ta nao, bruă dua ta ñu anai. Ƀu hră mă rơdăk, rơdăk yơh anai hră anai. Anai hră anŭn anai. Hră jing yơh. Hră ƀôn Ma Brit anai, hră ƀôn Nai Rong dua anai. Kiăng nao. Blan 11 anai kơ lĕ. Lơ 3. Blan 10 anai anai, hrơi 5. Bơ blan 10, blan 10 dơ̆ng ôh mơ̆ blan 10 anai. Pă lĕ blan 11. November, November anai. 11 lĕ. November, September, November. November, blan 10, blan 11, blan 11 mi anai. Blan 11 lĕ. Anai blan 11 anai. Blan 11. Kơ lĕ lơ 3 anai ki kơdih anai, anai ôh pơ blan 10 anai yơh. Anai ngày mùng 1 yơh pơthai anai. Anŭn ñu čih anai lĕ Friday, November 3rd, 2023 anŭn. November kơ wơr bĭt mơ̆ng tơlơi, tơlơi 11 lah, 11. 10, 11. 11. 12 December. Mơ̆ tơlơi điện ƀu blang lĕ. Mơi ƀu mơ̆ nao. Nao. Ƀu kiăng mŭt Việt Nam, ƀu mŭt Việt Bắc ta. Rŏk ñu ai ñu, rŏk ai ra. Tui tai ha čô ayŏng Thuyên yơh, ñu hŏng mŭt Yuan, làm Việt Bắc. Anŭn kơ mơ̆, dleh mơ̆n mĕt wa, ta nao pô dih tơ, pô dih tơ, pô nao, pô nao ƀing ta lĕ, pô nao, pô yơh, djru yơh, nao, hil ôh găp ta anai yơh, tui đa lĕ ča hil ôh pô, đa lĕ pô anai, đa pô dih anŭn, ta hmư̆ anŭn, ană ƀôn sang ñu hmư̆, ñu hoang mang, ñu huĭ mơ̆, yua huĭ kơ ta huĭ ană ƀôn sang ta lĕ. Dŏ pơ dih ƀu thâo gôp huĭ Mi hiư̆m lĕ arăng mă bruă anŭn. Hiư̆m pơ ñu mĭn tơ mŭt kơ Yuan anŭn ta ƀu thâo. Lĕ dŏ mơ̆n lĕ ngă lĕ Yuan Việt Nam lĕ. Thŭn 75, ñu kĭ, ñu thua lĕ. Ñu ƀu hmâo tơlơi dưi dơ̆ng ta. Ñu kiăng ai ta jing mơnuih pô lŏn, ta găl ta ngă lĕ. Lah. Yua dah đưm, ƀu hmâo kĭ thua Yuan anŭn. Yuan Nam, Yuan Bắc pơblah anŭn rai ñu ta kơnơ̆ng, wơl wưng ñă ñăn anai ta. Ƀu hmâo kĭ thua ñu ta. Anŭn lah, ñu yua anŭn ta yơh. Kiăng kơ hmâo tơlơi dưi, ti ta tơlơi ta hmâo tơlơi dưi, kơ ñu čai lĕ mơ̆n, kơ ñu rơ̆ bơ̆n anŭn. Anŭn yơh. Nuk anŭn ta đưm anai ƀuh, rơ̆ bơ̆n anŭn anai luet anai, biă, ti čŏk, rơ̆ čŏk tŏk. Tơ dưi kơ čai kiăng ñu čai lĕ abih yơh bơ̆n anŭn, rơ̆ bơ̆n anŭn. Apă kơ lơ̆k anai anai, kah Pleiku anai, bơ̆n anai Der anai, bơ̆n Anh Nuk anai anai, ƀing anŭn đưm đưm anai. Mă bruă Yuan yơh, tơ jơ̆ng arăng djai djai lĕ lah. Ơi, arăng ta anai, ƀuh lĕ. Ih ƀu thâo, kâo thâo ba ih, kâo ƀu thâo, ih thâo ba kâo anai ta anai, ta hmâo, hmâo hiăp, hiăp anai. Yơh, yơh. Anŭn tơlơi pơmĭn kâo ƀuh anŭn mĕt wa ayŏng adơi ta lăm anŭn ur dua wơ̆t ur yua hơget anŭn lu ayŏng adơi ta ƀuh nao đa lĕ tui ih kâo hmư̆ mơ̆n đai ƀing sanh mơ̆ng kơ mơ̆ng Thái anŭn mơ̆n ñu nao pơ Mi pơ ih dŏ ñu mă hương ruă ruê lĕ kơ tơlơi, lĕ ƀu thâo hluh ôh nao. Sa lĕ lĕ ƀu hmâo pô hlơi krŏng. Kâo pơmĭn lĕ arăng pơdjai ană ƀôn sang anŭn kiăng lĕ ƀu thâo hluh pĭt ta thâo hluh tơl kiăng ta kâo mĭn hŏ. Ƀing ñu lĕ ƀing ñu dŏ mă kâo ñu mdê đê tơlơi krŭ ƀing ñu anŭn hiư̆m pă tơ ih mĭn ƀing ñu hiăp anŭn. Ih ƀuh mơ̆ kâo pơdai. Yua dah mă hương lĕ, kâo ƀuh lĕ bruă ngă ñu, ñu kơ ngă kŏ ƀing ñu dơ̆ng lah, klâo pă čô ñu dơ̆ng. Ñu đuaĭ mơ̆ng phơi kơ ngă kŏ ñu dơ̆ng anŭn lah. Ô, kâo lĕ gleh đê ta anai. Ƀôdah ñu mă kŏ ta ngă kŏ ta hiam yơh, ta thâo khăp kơ ană ƀôn sang, hiư̆m pă ta hmâo văn phòng lah, hmâo trụ sở ta lah hă. Kâo lĕ, yua kâo lĕ ñik čăm mơ̆ lah. Rơ̆ bơ̆n anŭn, ayŏng adơi ta anŭn kơ, tơlơi Mi ƀah mơ̆n. Hrup lĕ. Ƀah mơ̆n lah, hrup kâo, biă kâo lĕ, hrup kâo mơ̆n, anŭn, gleh biă lah. Ta ruah biă arăng mơnuih arăng ƀĭ ƀai, sang ră thâo, thâo hiăp hă arăng thâo, sa yao rĭ jĕ arăng thâo, anŭn kâo. Anai anŭn, hiăp Mi anŭn, hiăp ngui anŭn, ƀă soi ƀơ̆ng ñăm ăk kâo. Ta kơ lĕ sa yao arăng, hiăp arăng, ta ƀu thâo ta, email arăng ƀu thâo ta. Ta kơ ngă kŏ, ngă khua mơ̆n, ñu lah. Kâo ƀuh lĕ lĕ glan, ñu kơ ngă kŏ lĕ. Sa tơlơi khăp ta ƀuh anai mĕt ñu, dah tơlơi sa tơlơi khăp lŏn čar thâo, mơ̆ mĭn tơlơi krŭ, tơlơi ruă ruê tam ăk yơh. Samơ̆ dah ta mă bruă anŭn, pô dih tŭ samơ̆ ta hmâo phŭn kơ wĕ. Pô ƀai mơnuih lu, pô ƀai ta thâo hiăp biă Mi ta kơnang kơ pô anŭn anai. Mơi kơ dŏ pơ Thái mơsĕ mơ̆n lah, mơi nao pơ văn phòng dih, ƀôdah hăng UN, ƀôdah nao bác sĩ thâo anŭn. Ơi, yua ƀing kơ thâo Thái anŭn lah hiăp brơi lah. Anŭn. Anŭn lah, ta anai ta tha tŏ, ta muai tŏ, lĕ gơ̆ thâo Thái Mi ta yua gơ̆ yơh, anŭn. Ơ lah. Anŭn ta kah. Đe lŏn yơh. Mă bruă anai yua rơ̆ ta đưm đe ôh, kiăng čŏk čŏk. Kiăng grŏm grŏm jơnun anŭn lah, mơ̆ng email čŏk. Ơ lah. Tơlơi Mi soh hơ̆t ñu arăng anai yơh. Ơ lah. Bah, kơ lĕ. Tui tai anŭn anai ƀơi anŭn mơ̆ blan pơkŏn ta. Anŭn ƀă thâo pơnăp tơ, tơ̆ng pơpă tơ̆ng hăp. Kiăng ñu tui bơ̆n anai rông. Tui bơ̆n mă brin nơ̆ng pap ñai nơ̆ng ai. Pơtơi kơ pơnăp. Yua tah ta ƀuh lĕ tơlơi wi anai. Nao ôh krao. Djă hlak kơ Yuan Nam, djă hlak kơ ta. Nao kơ mơ̆ ñu brơi, nao ôh krao. Kơnơ̆ng kơ brơi, nao yol hlak kơ Yuan, hlak kơ Jrai nao dăp lĕ, ƀu brơi Yuan, ƀu brơi ôh lah. Anŭn lah, mơ̆ ƀu brơi lah. Anŭn anăp anai ta lăng lăng hiư̆m pă, hmâo hiư̆m pă lĕ tơlơi ñu yol, anăp anai ta lăng lĕ yơh. Ta hiư̆m pă Yuan đối xử hăng ta tơpă mơ̆ hă, ta ñu nao ôh anai, hmâo tơm hlak kơ ta mơ̆ hă. Anŭn ta lăng ih ƀuh, ƀuh anŭn. Yua dah hăng ta anai. Nao hrup anai, nao gĕt ta ngă, arăng ƀuh mơ̆ng tivi soh. Ai kơ ñu, ai, jong, nao ñu hăm nao biểu tình hrŏm hăng Yuan. Yua kơ Yuan kơ ngă ñu siêu kem mơ̆n dong lah, ƀing ñu anŭn. Ƀing siêu kem soh anŭn lah. Hlơi nao jum siêu kem pơ anai. Gơ̆ nao nê rŏk anai anŭn. Ơ lah. Lĕ brơi kơ, ơ lah. Thŭn 2012 ñu jum siêu kem. Rai tơ blan 2009, siêu kem rai pơ anai, 2009 rai čar Mi. Ñu pơrŭng lĕ, ñu pơklah, anŭn siêu kem mơ̆ng ñu lĕ, thŭn 2012. Ñu pơklah ƀing ñu. Ñu lĕ anai. Mơnê rŏng lĕ, mă bruă human rights, siêu kem mă bruă Ơi Adai anŭn anai. Tơlơi mĭn ñu anai. Pơkĭ anŭn jum siêu kem mŭt mơ̆ng sang Ơi Adai anŭn. Nao ƀing phung djru ñu pơtô tah, ñăp nao lĕ Yuan, nao lĕ anai, lĕ anai tih, pơjơ̆, pơgranh nao kơ pơtah mơ̆, mơ̆, hu bra, klah anai kơ ñu anŭn. Năng anŭn anai. Bơ anai, anai ñu nao, anăp anai lĕ blan 11 ñu nao, anai ñu lu ih ñu nao, nao anăp anai kơ ñu nao lu mơ̆ yơh, ƀing gŏp ta nao lu mơ̆ anai ñu. Thâo ih, thâo krăn ôh. Lu thâo sĕt thâo, thâo krăn ôh. Ơ ayŏng adơi ta gơ̆ nao, gơ̆ nao thâo ih gơ̆ mă mŭt Yuan ih. Kâo tui, kâo pơmĭn anai kâo ƀuh nao ayŏng hă. Tui tơlơi ayŏng adơi ta kâo čang pơmĭn čô kâo ƀuh. Tui kâo đuaĭ hrăm anai arăng mơgang ta, arăng tlaih ta, Mi gơ̆, Prang gơ̆ mơgang djru. Anai ta ƀu nao čang sai pơ brui kơ ƀơi kâo tơlơi khăp pap ta arăng mơ̆ lĕ. Đưm lâo ta djai kơ Yuan Cộng Hòa lĕ anai, Yuan Cộng Hòa nao dơ̆ng, ta nao dơ̆ng mơ̆ anai anŭn lĕ. Anŭn kâo tŭ pơmĭn kơsem čô kâo lĕ, yăm lŭk kâo lăng tŭ pơmĭn čô kâo lĕ. Lĕ jing mơ̆ tring tŏ mơ̆ tơlơi hrăm anŭn kâo lĕ mơ̆ anŭn pơmĭn kâo lĕ lăng čô kâo jing anŭn lĕ. Brơi abih bang ta rơbar thâo lăng, mơ̆ kơsem lăng lĕ. Ê, ƀuh hă, mơ̆ng anŭn history dih phung tơlơi ră ruai ta. Yuan Nam, ba rai mơnuih ñu mŭt mơ̆ng Tây Nguyên ta hlâo. Ngô Đình Diệm, năm 1954. Ê, ƀuh mă ƀuh tŭm ƀâo kơ mơnuih. Ñu mă anŭn mơ̆ng anŭn Bắc tỉnh. Mŭt mơ̆ng Tây Nguyên, djŏp tỉnh Pleiku, Kon Tum, tơlơi Buôn Ma Thuột, Đắk Nông, Lâm Đồng. Tŏ tơ anŭn dơ̆ng, Nguyễn Văn Thiệu dơ̆ng. Tŏ tơ Nguyễn Văn Thiệu dơ̆ng, Hồ Chí Minh dơ̆ng, pă pĕk lŏn čar hlơi, blung hlâo ba anŭn Yuan mơ̆ng čar anŭn Tây Nguyên ta. Ngô Đình Diệm blung hlâo anŭn. Ta lĕ kiăng mŭt Yuan Nam dơ̆ng, kơ ta năng bruă ngă ñu kơ. Ơ lah. Bai. Anai dơ̆ng lĕ ƀing ta rai dơ̆ng lĕ, đa lĕ ngă mă mrâo dơ̆ng. Năm ƀôt mă mrâo dơ̆ng. Anai arăng ngă mơ̆ng đưm ka ƀu dưi mơ̆n, ta dŏ ngă mă mrâo dơ̆ng anŭn. Kâo dŏ pơmĭn lăng lah. Anai ñu ngă mrâo dơ̆ng anŭn, arăng tlaih pơ pơdih anai ñu thâo, krăl hlơi tlaih ta, hlơi mơgang ta, hlơi djru ta bĕ. Anŭn lah, kâo dŏ pơmĭn lăng lah. Ê, mơ̆ gơma kơ rai đưm dih ih thâo mơ̆n anŭn, than anŭn, anŭn Ngô Đình Diệm, than Thiệu đưm dih ih thâo mơ̆n. Ñu nao mơ̆ng glai rai ih thâo mơ̆n. Pơ̆t ma kơ đưm dih sang anŭn ta lĕ plơi pla ñu mơ̆ng glai. Ƀuh bui gơ̆, nah ƀơ̆ng bui gơ̆, ƀuh nŭ gơ̆, nah ƀơ̆ng nŭ gơ̆ anŭn. Ƀuh tông tê lah, čuh kơ tông tê lah anŭn lah, či ngă anai. Yuan miền Nam anŭn. Ngă kơ ană čô đưm dih anai. Ñu ƀuh. Kiăng dŏ ƀô̆ pơ ñu dih mơi đưm dih anŭn. Ñu ngă, pơmŭ ma kơ rai. Ñu lĕ tơdah kơ dŏ mơ̆ng glai dih, ñu lĕ pơ ta mŭt anŭn, anŭn kơ ñu lĕ Việt Minh ñu lĕ. Mŭt Fulro ñu lĕ. Ƀôh, tăng tăt kơ đưm anai, djai ană čô čan, ană mơ̆ng čô mơ̆ng ia thâo ƀuh kơ đưm dih. Kamera ƀu hmâo, phôn ƀu hmâo. Mi ƀu, hrup lĕ ƀu wai lăng pơ ta, ƀing ta. Kơnơ̆ng ñu či mŭt mơ̆ng anŭn. Plơi pla tơ hơr ñu pơdjai, mŭt mơ̆ng hrơi tơm. Kơ mơai kơ ñu pơdjai met wa tuan ơi yă ta mơ̆ng đưm lơ, tơ ta pơčah rai kai. Ră. Tơ tlar anai đi. Đưm tơ ñu pơdjai ta, thâo đưm. Anai tơ̆ng anai, Yuan ñu pơdjai ta anai. Tŭm ƀing ayŏng adơi ta glaĭ ta krư̆ anai ƀuh. Ia jrao soh. Ơ lah. Ană brŭ, wai, ană brŭ tai ñu ngă anai. Ơ lah. Thâo mơ̆n ƀing djai anŭn, mơ̆ng drôm hră Ơi Adai ñu lĕ, ƀing drah, ƀing tơpă anŭn ñu đuaĭ thẳng pơ Ơi Adai lĕ, Ơi Adai či gŭ nua ñu čar tơi. Kơ hrơi mông ôh. Ơi Adai ñu ƀu khăp ôh ƀing mơnuih djai, mơnuih tơpă anŭn. Ƀing mơnuih klĕ, ƀing mơnuih dŏp, Ơi Adai anŭn hrup lĕ ƀu, anŭn ƀu pap ôh ƀing mơnuih anŭn, ƀing mơnuih tơpă, Ơi Adai khăp, Ơi Adai kiăng pơmĭn. Ƀuh mơ̆ng, ƀĕ lŏng anŭn, Kain ñu djai ayŏng adơi ñu ƀă. Drah ñu đuaĭ ngŏ Ơi Adai lĕ. Ta anai ƀu hmâo phrâo, Yuan pơdjai anŭn. Phung ƀing mơnuih tơpă, ƀing mơnuih anŭn mă bruă sĭt Ơi Adai. Ơi Adai ñu kâo, djơ̆ hrơi, djơ̆ mông ñu Ơi Adai gŭ nua. Kâo djơ̆ hrơi ñu. Yuan anai ta ƀuh rŭng ñu lah anai lah. Anai năng gah miền Bắc anai Trung Quốc anai kơ ngă anai. Hoàng Sa, Trường Sa. Gah anŭn miền Nam anai năng Khmer Krom anai kơ ngă. Khmer Krom ngă mă kơ ñu ƀuh yơh. Tơ̆ng krah hăng ta tơ̆ng anai, kơ yŭ tơ̆ng Lao tơ̆ng pă ñu kơ nao. Mi ñu lĕ mi tơdah Khmer Krom blah Yuan anŭn Mi ƀu djru lah Yuan. Ñu djru Khmer Krom ñu lĕ, yua dah Khmer Krom pô lŏn. Anŭn lah. Anai Yuan rŭng mai Khmer Krom anai. Yua ñu lĕ Trung Quốc anŭn Khmer Krom, Khmer Krom anai rŭng tang. Plư lĕ lŏ wai anai, ngă hiam, ngă klă ƀu kơdơ̆ng. Anŭn klĕ lŏn anŭn hiam. Arăng ƀuh pih. Anŭn ta ƀuh hơnai ƀing Yuan lĕ ñu rŭng hơnai ƀuh, Phạm Minh Chính hăng phái đoàn, Phạm Minh Chính hăng ƀing Tô Lâm ñu nao pơ Hoa Kỳ anŭn lĕ ñu iâu kiều bào đoàn kết ñu lĕ. Ñu hŏk mai tăm yơh Tổng thống Joe Biden ruă ruê tơlơi đối tác, nâng cao hợp tác anŭn lĕ tơlơi ñu iâu jao kơ tơlơi prăk 11 tỷ. Lĕ dêh păr ĕp 16 lĕ kơ djru tơ ñu. Yua anŭn tơlơi anai ñu kiăng hŏk tăm ñu nao ƀơi anih ñu păt klĕ hiư̆m pă thưr. Ƀu Joe Biden nhắc nhở vấn đề kơ nhân quyền anai yơh. Lŏn čar Việt Nam. Samơ̆ ñu lĕ ƀu ngă, ƀuh lĕ ñu mă, ană ƀôn sang ta anai kiăng mŭt sa pran ta ñu ngă hơnai anŭn lah. Kiăng ñu hmâo dân số ñu mơdah ƀơi arăng. Yua dah lĕ Việt Nam lĕ ñu ƀu mŭt Mi ôh, ñu ƀlŏr Mi đôč. Ñu kiăng mă tơpă Mi, mă prăk Mi đôč. Ñu ƀu mŭt sĭt ôh. Anŭn lah. Anŭn lah Yuan lĕ bắt cá hai tay anŭn lah. Trung Quốc ñu kiăng mŭt. Mi anai ñu kiăng mŭt. Hrup lĕ bruă ñu ñăp anŭn, bruă ngă ñu. Mơnuih sa Trung Quốc lĕ yơh. Trung Quốc anŭn brơi tơlơi tui ñu. Brơi tơlơi rơngai ñu. Tơdah ñu đuaĭ mơ̆ng Trung Quốc, mŭt Mi anai Trung Quốc ngă ñu mơ̆ng năng hŏ lah. Ñu mă ih phŭt ñu lĕ. Mác Lênin anai anai, Trung Quốc anai anai. Brơi tơlơi rơngai ñu lơ̆m anai, ih ƀuh ñu lĕ. 1000 năm nô lệ giặc Tàu. 100 năm nô lệ giặc Tàu ñu yơh. 20 năm chiến từng ngày anŭn, mơ̆ng anŭn ñu anŭn thơ ñu thơ. Đưm dih mơ̆ng dih mơ̆ng phŭn ñu anŭn, ñu kơ lui phŭn ñu thâo tui. Tơdah ñu tui anŭn Trung Quốc anŭn, Trung Quốc anŭn, tơ biă, tơdah ñu tui Mi, tơdah Trung Quốc ngă ñu hmâo mơ̆ng Trung Quốc lĕ. Anŭn, kơ Hà Nội lĕ lip ñu abih lĕ kơ. Anŭn. Ta ƀuh, ƀing Yuan anai ñu ƀu thâo anŭn ngă ta. Kơdơ̆ng kơ pĕt ta, pơdjai ta, ngă ƀơ̆ng ta tơ, anai tơ ƀuh Mi ƀuh ñu plư ană ƀôn sang ta ƀing Wia Matuôt ñu plư abih mŭt nanao mơ̆ng thŭn 68, thŭn 75 truh ră anai ƀuh yơh. Tơ plư nao kơtuh anai kơ prăk yơh, ană ƀôn sang ta tha tui, djai tui, tha tui, djai tui ƀuh yơh. Ih jing tơ anŭn. Pô dih lĕ pô dih, pô dih lĕ pô dih. Hơnai anai kơ ƀuh anai, pơdah đĭ rup ƀô̆ hơnai hmâo tlâo tơpul yơh. Kơ tơlơi khăp ƀôn sang. Pô ană čư̆ yơh kơ ƀuh pơdah ƀôn sang anai. Tăm brơi arăng mă krư̆ pô djă bruă, ih ƀuh leh anŭn, mă Philip anŭn. Arăng sư 8 thŭn dơ̆ng. Lăm lơ 23 anŭn, tháng 9 anŭn. Arăng sư kơ, ih lăng ih, mă bruă kơ ană čư̆ ñu lĕ anŭn. Yua ană čư̆ sư yŭk anŭn, ih ƀuh atoh anŭn. Pơ ană čư̆ ƀu thâo pơpơ sa jơnum ƀă đaŏ Ơi Adai kơ. Ñu tuh kơ ană čư̆ gơ̆ ih lĕ. Yua dah Yuan lĕ. Ñu ƀu lĕ ôh ta soh tơlơi đaŏ. Ñu lĕ soh luật ñu sơlơi. Anŭn yơh. Lĕ čŏng ñu nơm ñu sơlơi. Anŭn ñu plĕ anŭn luật ñu dih anŭn. Ta đaŏ Ơi Adai ƀu hmâo soh ôh. Luật quốc tế brơi anŭn. Đaŏ Ơi Adai, kiăng hơdip hiam, kiăng hơdip klă, kiăng huă hyu klĕ ană arăng, kiăng huă hyu ngă ma tui. Hyu taih hyu yom arăng kiăng đaŏ Ơi Adai. Kơ sĭt nik. Pô Yuan anŭn mă ƀing ñu ƀu hmâo đaŏ ôh Ơi Adai. Pơgŏ ta dơ̆ng wơ̆t. Ñu ta pơgŏ ñu đaŏ Ơi Adai, plĕ lŏn arăng, plĕ lŏn Kur, plĕ lŏn Lao, plĕ lŏn Khmer Krom, plĕ lŏn djăp mơta hĭ klĕ. Yua ñu đaŏ Ơi Adai kiăng thâo hluh. Mă klĕ ta arăng. Pơgŏ ta, ta jing mơnuih lŏn, mơnuih pô lŏn. Ta ƀu hmâo klĕ ƀing dram gơnam ñu lah. Ih thâo ƀing Yuan ñu trŭn kơ ta dih. Kơyâo ta ñu mă mơ̆n anai, boh tâo ñu mă sĭ mơ̆n anai. Mah ta mơ̆ng lŏn ñu mă kơ ñu mơ̆n anai. Rơ̆ pơgih dih anŭn, tâo. Ia song lŏn, mă čuah lŏn, sĭ mơ̆n anai. Mă ia nao dơ̆ng, kuai ngă luk kan dơ̆ng anai. Lu mơta lah ñu prai ta. Anai dơ̆ng taih djai ta dơ̆ng. Čuh lĕ sang Ơi Adai dơ̆ng anŭn. Ñu lĕ čar rai đĕ lŏn hĭt ta, čar rai đĕ lŏn hĭt. Ƀu hmâo, ñu čar rai đĕ lŏn hĭt. Ñu čuang kăng drơi đĭ. Tum boh sang Ơi Adai ta čuh lĕ. Tum boh čư̆, ta nao mă boh tâo ñu. Ƀu hmâo lĕ. Biă kơ lĕ tơren ƀing drơi kơkuh ih ƀă Hà Nội, thâo mơ̆ng kơyâo, mơ̆ng Tây Nguyên lĕ soh, thâo lĕ lah, biă. Blơi drơi rơbla kơyâo čăn, kơyâo čik, kơyâo răk, biă. Tơnăng bruă ngă ih kơ, anŭn pơ̆ng Yuan anŭn lah, kơ blơi nao pơ ba lĕ. Wai mơnuk tŏ, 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 wai lăng tŏ nai. Mơ̆ng kơ yơh tơnăng lah. Yua anŭn ană ƀôn sang ta hơnai ta ƀuh lu mĕt yơh, tơdah ta ƀu rŭng ôh, tơdah ta ƀu pơdah ôh, anŭn ai ñu mơ̆ng anai pơ anăp anŭn ană ƀôn sang ta ƀu thâo kiăng ta hơnai djăp mơnuih djăp plơi hơnai lĕ ñu djăp tăt ta mĭ Tây Nguyên ta hơnai. Anŭn ta ƀuh sa tơlơi yôm ană ayŏng adơi mĕt wa ta dŏ pơ Việt Nam pơrŭng pơ Việt Nam mơ̆n, dŏ pơ Mi pơrŭng pơ Mi anŭn tơlơi arăng kiăng mă bruă pơdjru kơ ta tơdah ta ƀu ngă anŭn. Tơdah Yuan anai, ñu lĕ tơ mơi kra sang anai, mơi anŭn kra glan anai, kra gơ̆ng điện lĕ, lĕ brơi ană čư̆ čan kơ ta lĕ anai. Mơi ƀu kiăng sang anai ôh. Mơi ƀu kiăng glan anai ôh. Mơi ƀu kiăng gơ̆ng điện ôh. Ba lĕ ba Hà Nội đi wĕ. Mơi kiăng bĭt lŏn anai, lĕ anŭn. Kiăng pơkhơl anai. Anŭn yơh. Bĭt lŏn anai mơi kiăng. Anŭn pă ñu lĕ. Kiăng sang anai, ba lĕ Hà Nội đi, ba či bŏk anai bĭt lŏn, bĭt glan anai. Anŭn ra lŏn lŏn kơ pô đi. Lĕ anŭn, mơi lŏn, mơi kiăng bĭt lŏn anai. Lĕ anŭn, lĕ ñu anŭn. Lĕ ană plơi pla, lĕ pơtă, lĕ mă boh anai, kiăng ƀai pơkŏn lŏn, bĭt lŏn anai. Ƀai ƀai kơ khan, kơ thâo lŏn khan ƀai anŭn. Ƀai ƀai kơ ri kơ. Ƀai ih dăp, ih dŏ, ih dăp, ih dăp, ih čih dăp lu ƀai mă mơ̆ng lĕ yŏng lịch sử anŭn pơdah hiăp tui ñu anŭn. Hiăp ruă ruê abih bang tơlơi hơdip ñu dŏ pơ Mi plư ayŏng adơi ta pơ Mi mơ̆n. Anŭn kâo dŏ čuek mơ̆n kâo tơña tăm brơi ama, lĕ kâo tơña tăm brơi ama, ama Jao. Kâo hiăp mơ̆n ama Jao, ama Jao lĕ ñu gah tơlơi đaŏ. Ruă ruê kâo lĕ hiư̆m pă lĕ, pơ ta lĕ djă bruă mục sư mơ̆n dŏ pơ Mi, dŏ pơ sa hră xuất bản, dŏ xuất bản mơ̆ng Hà Nội. Anŭn yơh kâo kăn thâo lĕ dah, ñu lĕ bruă anŭn ƀing dŏ pơ anăp lĕ ñu thâo. Kâo lĕ anŭn dŏ pơ anăp lĕ gơ̆ pơ anăp gơ̆ mŭt pơ Hà Nội, hiư̆m thâo dŏ čang pơ anăp dŏ tai, dŏ pơ anăp kâo lĕ. Ñu lĕ hơnai ayŏng adơi dŏ pơ Mi, hơnai ƀuh rao čĕ kiăm Mi ôh lah ñu lĕ anŭn. Ih thâo mơ̆n, anŭn sang Ơi Adai anŭn Siu Kim, pơ čar Mi anai, ƀing tui Siu Kim anai. Lĕ anŭn tui Kim, pơ čar Mi anai, ih thâo mơ̆n, pơ̆n Kim ñu hră anai. Ñu lĕ hlơi hmâo bằng mục sư ñu lĕ. Hlơi ƀu hmâo jơnum, mơ̆ tơ ñu, mơ̆ tơ ha blan hŏ, dua blan hŏ, ƀu hmâo ôh, anŏ tơlơi jơnum, jing ñu wơ̆t măt kơ tơ anŭn ƀing anŏ hmâo bằng mục sư anŭn. Ñu lĕ thu lĕ bằng mục sư ñu yơh. Ană lui bruă, ană lui mă bruă Mi yơh, hrơi năm anŭn, pơgop anŭn ƀu thu bằng. Ƀu kơ lĕ nuk mơ̆n, kơ lĕ. Ƀu kơ lĕ arăng anŭn thu bằng ih, kơ lĕ anai. Arăng ƀu anŭn Yuan mă lŏn anŭn ih. Bằng, hmâo kơ hơdip hlŏng lar anŭn bằng. Ta ngă ơi, ta hmâo kơ hơdip hlŏng lar, bằng, bằng cộng sản gŏp anŭn. Gŏp mŭt wơr pui, čar lơi dih. Anŭn yơh. Yơh, bằng sự lãnh đạo của Đảng anai, bằng, bằng khăn, khăn pap yơh. Anai yơh. Pô ču bằng anai yơh, ƀing ñu anai. Gih anai jơnum lĕ. Anai, lĕ gih.